No qe zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nkauj muam phooj ywg Hmoob mov thiab tshua nej txhua leej txhua tus. Ua zoo siab ntau hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv Tuam Loj channel no dua ib zaug ntxiv. Nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Cim Xeeb. Nyob li Cim Xeeb ntu me ntawm no los nws kuj yuav yog ntu 12 kiag lawm thiab. Yuav muab tham piav txuas ntxiv rau ntu uas peb twb tham tso tseg los mus ntawd lawm. Nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laus lub caij nyoog, thov nquas hu thiab coj cai yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob deb nyob ze nyob sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke rau hauv Cim Xeeb ntu me 12 ntawm no seb kuv ho yuav muab tham tau txawv txaus ntshai lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Thaum uas Nkauj Iab tau rov qab los mus tsev, Nkauj Iab kuj txawm tau rov qab los mus leg lub luag hauj lwm ib rau hauv vaj hauv tsev, uas yog hauv lub vaj lub tsev ces Cim Xeeb niam thiab Cim Xeeb txiv los yog tias Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab niam pog txiv yawg nkawd ces los laus kawg nkaus lawm, yeej ua tsis tau dab tsi li lawm. Ces Nkauj Iab thiaj li yuav tau rov qab los leg lub luag hauj lwm hauv vaj hauv tsev zoo nkaus li yam li qub lauj. Thaum no Nkauj Iab kuj txawm los mus tu qaib tu npua, tu tsiaj tu txhu yam lom zem xauv npo, tsis nco qab txhawj dab tsi kiag li ntag. Thaum uas lub sij hawm Cim Xeeb tau ncaim ntawm Nkauj Iab mus rau pem vaj loog huab tais rov qab mus ua tub rog lawm ces Cim Xeeb kuj tau hais rau Nkauj Iab hais tias kom Nkauj Iab nyob ces kav tsij rau siab khwv los nrog rau niam thiab txiv nkawd, vim tias niam thiab txiv nkawd los kuj los laus lawm, ces tsuas yog vam khom Nkauj Iab kawg nkaus xwb. Yog li ntawd Nkauj Iab nyob no los ua tib zoo saib xyuas tus kheej kom zoo thiab. Yog li ntawd Nkauj Iab kuj txawm hais rau Cim Xeeb tias, ua li ntawd mas yog tias koj mus no los saib xyuas tus kheej kom zoo thiab. Thaum lub sij hawm uas Cim Xeeb hais li ntawd rau Nkauj Iab tag, ces Nkauj Iab thiaj li ua txhua tsav txhua yam txhawm rau qhov Cim Xeeb thiab txhawm rau lub cuab theej, ces Nkauj Iab thiaj li tau ib puas tsav yam li no tiav log thiab ntag. Ho tig rov qab los mus hais rau ntawm Cim Xeeb lawv cov uas nyob rau pem tshav rog pem no. Thaum lub sij hawm uas Cim Xeeb lawv tau muaj yeej los mus ntawd lawm ces Cim Xeeb lawv thiaj li tau los zom sib sab laj hais tias yuav ua li cas thiab lawv rov qab tau los muab cov tub rog no faib rov qab mus soj ntsuam ib puas tsav yam seb cov tub rog Suav liab no lawv ho thim mus hauv deb lawm. Thaum no Cim Xeeb thiaj li rov qab tau tso Cim Xeeb ob tug thawj tub rog uas muaj txuj tshaj li ntawd rov qab mus soj ntsuam ib puas tsav yam los txog ces Cim Xeeb thiaj li nug nkawd hais tias, neb mus soj ntsuam neb zaum no zoo li cas lawm xwb? Thaum no ob tug tub rog no thiaj li tau hais tias, ob tug thawj tub rog, tam sim no cov tub rog no nws kuj tau thim yam uas deb kawg nkaus li lawm. Nws kuj thim tag nrho peb lub nroog lawm ntag. Yog li ntawd peb kav tsij mus teeb yeej tub rog nyob rau hauv peb lub nroog hauv txhawm rau qhov txoj kev nyab xeeb, vim tias tam sim no lawv twb khiav tag lawm, ces peb cia li mus kav tsij lub nroog hauv, peb lub nroog hauv xwb. Thaum no Cim Xeeb thiaj li tau hais tias, ua li ntawd los tau, tiam sis neb soj ntsuam ib puas tsav yam hais tias nyob rau hauv lub nroog hauv tsis tshuav tub rog Suav liab lawm puas yog? Ob tug tub rog hais rau Cim Xeeb tias, yog lawm, tus thawj tub rog Cim Xeeb, nyob rau hauv lub nroog hauv wb yeej soj ntsuam ib puas tsav yam kawg nkaus lawm, tsuas tshuav cov niam txiv leej pej xeem nyob rau hauv lawm xwb, yeej tsis seem txog ib tug tub rog li lawm. Thaum uas cov niam txiv leej pej xeem no pom wb uas yog tub rog Hmoob ces lawv kuj zoo siab kawg nkaus li, lawv kuj yam txais tos wb yam zoo kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd, peb kav tsij mus kav tsij nyob rau hauv lub nroog hauv xwb, nyob rau hauv peb lub nroog hauv xwb, vim tias nyob rau cov nroog no nws puav leej yog peb cov nroog Hmoob tag nrho xwb. Yog li ntawd koj tus thawj tub rog neb koj xav li cas? Thaum no Cim Xeeb thiaj li tau hais tias, yog tias neb twb soj ntsuam ib puas tsav yam zoo tag npaum li neb lawm ces ua li neb hais, ces peb mam li mus soj ntsuam nyob rau hauv lub nroog seb puas tseem tshuav tub rog Suav liab lawm. Yog tias tseem tshuav tub rog Suav liab thiab muab sab lug tu noob kuv kom tag nrho. Thaum no Cim Xeeb lawv thiaj li txav kiag lawv lub yeej tub rog mus kav tswj tag nrho peb lub nroog ntawd los ntag lauj. Ho nyob li ntawm Loj Ncub Pov uas zov nyob rau sab qab teb ntawd, ces Loj Ncub Pov lawv kuj txawm tus teeb tub tsuag nyob rau hauv lub ntsa tiaj hauv no thiab ntag. Uas nyob rau sab qab teb ntawm no ces tsuas yog tawm tsam rau saum nplaim dej xwb, ces lawv kuj txawm tau tuaj teeb yeej tub tsuag nyob rau nram plawv dej no tos thiab ntag lauj. Lawv kuj txawm nyob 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 los tsis muaj pes tsawg hnub xwb ntag, tub tsuag Su Lib cia li ua chij daj pes vog tuaj no xwb ntag lauj. Ua rau tej me kaum tsoob kaum hav ces tsaus nti tau zuj zus xwb ntag. Thaum no Loj Ncub Pov ob tug tus thawj tub rog uas mus soj ntsuam 100 tsav yam ntawd, nkawd thiaj li tau rov qab los hais rau Loj Ncub Pov hais tias, Ub yuav, tus thawj tub rog tam sim no tsis tau lawm lauj, cov tub rog Su Lib tuaj ze ze rau ntawm no lawm, peb yuav ua li cas? Thaum no Loj Ncub Pov thiaj nug rau nkawd hais tias, Cov tub rog Su Lib ntawm no tuaj zaum no tuaj yog pes tsawg txhiab leej? Thaum no ob tug tus thawj tub rog no thiaj li tau hais rau Loj Ncub Pov tias, Tus thawj, tam sim no ob cov tub rog ntawm no tuaj tag nrho yog 1500 leej thiab ntag. Thaum no Loj Ncub Pov thiaj hais tias, Os, yog tias 1500 leej xwb ces peb twb cuab ntxiab tas nyob rau hauv plawv hiav txwv hauv lawm. Yog tias lawv tuaj txog ces peb cia li tu xib xub nees mus xwb, ua rau cov hoob pob hauv tawg tuaj ces lawv tsis seem li lawm, tab txawm seem los yeej seem tus puav xwb ces peb mam li tsho nees rau ces yeej khaws tuag tas xwb. Ua li no xwb. Thaum no tus thawj tub rog Loj Ncub Pov kuj txawm hais tib tug nthe nkho li no thiab ntag. Thaum no ces tus thawj tub rog Loj Ncub Pov cov tub rog thiaj li tau tias, Ua li ntawd tus thawj, yog li ntawd peb kav tsij mus nyias npaj nyias cov cuab yeej tam sim no. No ces lawv kuj txawm cov tub rog ho nyias kuj txawm mus npaj nyias cov cuab yeej tsuag tag nrho li ntag. Tib pliag zoj xwb ntag os, lub hnub tawm kiag liab plis rau tim npoo roob xwb ntag os. No suab tsam suab ntsos ces nrov phoob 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 rau nram plawv dej tuaj xwb ntag. Chij ces daj pes vog tuaj xwb ntag lauj. Lub sij hawm no ua lag ces ya rau ub rau no quaj qi qig qag xwb ntag. Lub sij hawm no qhov yog lub sij hawm 7 moos mus 8 moos tej ntawd xwb ces lawv twb pib tawm tsam lawm lauj. Lawv kuj txawm sib tawm tsam os nyob rau hauv saum nplaim dej os. Tus thawj tub rog Lauj Ncuab Pov cov tub rog ces nws tsuas tawm tsam nyob rau saum uas nrab qaum nees ntau xwb lauj. Lub sij hawm no ho coj lawv mus caij nkoj nyob rau nram hav dej, mus sib tawm tsam nram hav dej ces ua rau tus thawj tub rog Lauj Ncuab Pov cov tub rog muaj tej txhia ces kuj qaug nkoj thiab ntu ua ib iab lawm xwb. Lawv kuj txawm tsis tshua muaj lub dag zog tawm tsam lawm thiab ntag. Thaum no tus thawj tub rog Lauj Ncuab Pov saib zoj tsis tau, nws thiaj li nqus zog nws rab me neev xib xub tshuaj pem no tswm, tso kiag nws tus xib xub tshuaj nram no ya tuaj mus, ua rau lawv tus chij Suav liab ntawd tau nrov nrawb nriav nreeg rau ntawm lawv tus chij Suav liab no. Lawv tus chij Suav liab no kuj txawm tau maj mam qaij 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 los nrov plog rau hauv hav dej lawm thiab ntag. Thaum no tus thawj tub rog Lauj Ncuab Pov cov tub rog saib zoj lawv tus chij Suav liab tau vau lawm, ces lawv cov tub rog no thiaj li txawm nta zog lawv cov xib xub neev tso fij ya fij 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 fwj pem no tuaj mus thiab xwb ntag lauj. Thaum no cov tub rog Suav liab ntawd tus tuag nyob rau saum nkoj los muaj, tus tuag poob mus rau hauv hav dej los li muaj tag nrho thiab. Lawv kuj txawm tso xib xub neev tus tuaj mus ces thaum uas lawv cov no lawv tus chij vau lawm ces lawv tau nyias fu nyias txoj sia xwb lauj. Thaum no lub sij hawm no tus thawj tub rog Lauj Ncuab Pov cov tub rog thiaj li rho kiag cov neev hluav taws tua mus ntsia nrees ntsia nrees cov hoob pob uas lawv muab cawm rau hauv qab haiv hiav txwv ntawd uas nyob ze ze rau saum nplaim dej xwb, ces thiaj li txais rau cov hoob pob ntawd lauj. Thaum no ua rau tus dej no ces ncho pa aus niab nto ntuj plaws xwb ntag, cov tub rog Suav liab ces tsis siv tug li lauj. Thaum kawg no Lauj Ncuab Pov lawv kuj txawm muaj yeej rau mus hluav rog no thiab ntag. Lauj Ncuab Pov kuj txawm tau rov qab tso nws ob tug tub rog uas txhua zaum Lauj Ncuab Pov tso mus laj cuj ntawd los mus soj ntsuam ntawd, rov qab mus soj ntsuam nyob rau nram hauv ntej seb puas tseem tshuav tub rog li cas lawm ntag. Lauj Ncuab Pov ob tug tub rog ntawd thiaj li tau rov qab caij ob lub nkoj tau rov qab mus soj ntsuam ib puas tsav yam lawm lauj. Nyob rau sab nram ntej nrad ces nram hauv ntej nrad kuj tseem tshuav nraug Hmoob thiab. Nkawd kuj txawm tau mus soj ntsuam ib puas tsav yam nyob rau sab nrad ces cov tub rog saum deb ntawd kuj thim yam uas deb kawg nkaus li thiab ntag, lawv kuj thim tag nrho yog ob lub nroog lawm thiab. Thaum no tus thawj tub rog Loj Nyiaj Pov ob tug tub rog ntawd thiaj li tau rov qab los hais ib puas tsav yam txoj kev uas nkawd mus soj ntsuam zaum no rau Loj Nyiaj Pov tag nrho. Ces Loj Nyiaj Pov kuj txawm hais tag nrho rau cov tub rog tias yog li ntawd peb kav tsij mus kav tswj ob lub nroog nrad xwb, vim tam sim no cov tub rog saum deb no yeej khiav mus tiam sis yeej khiav mus tsis tau deb. Yog li ntawd peb kav tsij mus kav tswj ob lub nroog nrad seb tias tseem tshuav tub rog saum deb nrad hauv ces peb cia li mus sab lawj kom tua tag nrho xwb, tsis seem ib tug saum deb nyob rau peb daim av Hmoob no kiag li ntag. Yog li ntawd tsoom tub rog sawv daws, sawv daws cia li npaj, peb mus tam sim no. Thaum no lawv kuj txawm tau sam plhaw sam nkoj thiab nqa tag nrho lawv cov yeej cub tam mus lawm thiab ntag, mus kav tswj tag nrho ob lub nroog nrad thiab ntag lauj. Lub sij hawm no nyob li ntawm tog Suas Liab os, pab uas raug Cim Xeeb lawv muab tua tuag tag ntawd ces kuj seem tus puv tus puv thiab. Tsis tas li ntawd lawv kuj txawm tau mus hais rau lawv tus thawj txiv tsav xwm hais tias, thawj txiv tsav xwm lauj, tam sim no tsis tau lawm lauj, koj kom peb mus ua txoj hauj lwm zaum no tsis raws tes li. Vim yog cov tub rog Hmoob no lub hwj chim loj kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab lawv kuj yog cuab ntse kawg nkaus li, peb kuj kov yam tsis yeej kiag nkaus li. Thawj thawj npluav ntawd ces peb yuav qhov mus txog rau tom kis tsuag tod xwb, twb xam hais tias moos zoo kuv thiaj dim tau rov qab los, yog moos tsis zoo ces ntshe kuv twb raug lawv muab tua tuag rau tod lawm thiab. Tsoom tub rog sawv daws, cov tij laug sawv daws thiab nrog rau tus thawj tub rog lawm ces tuag tag nrho thaum lub haj tsuas tod los thiab lub haj tsuas tod lawm ntag. Yog li ntawd tshuav kuv tib leeg thiaj li dim los no los xwb, ho nyob rau peb lub nroog uas peb tau mus txeeb tau ntawd ces rov qab poob tag nrho mus rau yog sab teb chaws Hmoob tag nrho lawm. Yog li ntawd tshuav kuv tib leeg los no los xwb, rov qab los hais rau qhia rau koj li ntawd xwb thawj txiv tsav xwm. Thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj li npau taws kawg nkaus li ntawd. Thawj txiv tsav xwm thiaj li tau hais tias, thawj txiv tsav xwm thiaj li tau npuaj tsuj nrov poog tias, ua li cas tib txoj hauj lwm me tag npaum no, nej coob tag npaum ko nej tseem ua tsis tiav thiab. Thaum no tus tub rog no thiaj li tau hais tias, thawj txiv tsav xwm, yeej yog li koj hais los mas, tiam sis cov tub rog Hmoob tuaj zaum no nws tsis yog tuaj tsawg tsawg, nws tuaj tag nrho 3500 leej tus li, 500 tawm tus li, ho peb cov tub rog tsuas muaj li 1500 tus mus xwb. Thaum kawg no peb cov tub rog thiaj li tau tuag tag lawm. Yog koj tsis ntseeg los koj kuj mus kawm ntawv koj tus kheej xwb koj thiaj li paub. Thaum no thawj txiv tsav xwm kuj yog npau taws kawg nkaus li, thawj txiv tsav xwm thiaj tias, tub rog, cia li cab nws ntsej muag dev no coj mus txiav caj dab tam sim no soj. Ua cas yuav hais lus qhov qe li, tej txoj hauj lwm me tag npaum no los twb ua tsis tau thiab. Zoo li koj ces tsis tsim nyog txais txoj kev no lawm. Thaum no tus tub rog no thiaj quaj thov lo lus tias, thov koj lauj thawj txiv tsav xwm lauj, yeej yog peb yog tub rog los yeej tsawg thiab. Tsis tas li ntawd thov koj tsis txhob ua li no rau kuv, vim kuv tseem tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd, los lawv yeej tau tab tom tseem tau tos kuv thiab. Yog li ntawd koj tsis txhob muab kuv li no lauj, thov koj thiab lauj. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm no yeej tsis quav ntsej li ntag. Thawj txiv tsav xwm thiaj tias, cia li coj mus no ces cov tub rog no thiaj li coj tus tub rog no coj mus lawm lauj. Nyob rau lub nroog uas thawj txiv tsav xwm Suav Liab lawv tuaj txeeb teeb tub rog nyob rau hauv lub nroog no ces nws haj tseem yog nroog Hmoob thiab xwb. Thaum no Loj Nyob Pov lawv kuj txawm tau tua lawm zuj zus lawm zuj zus tuaj mus ces tuaj yuav luag txog rau lub nroog uas cov Suav Liab no tuaj teeb tub rog thiab tuaj kav tswj rau hauv no thiab ntag. Ho tsis tas li ntawd, Cim Xeeb lawv pab qaum teb los yeej tua yam tsis so li thiab ntag. Lawv kuj txawm tua tuaj mus thiab os, mus thiab mus mus thiab mus, tsuas tshuav ib lub nroog xwb ces twb mus txog kiag rau lub nroog uas cov Suav Liab no tuaj teeb tub rog thiab tuaj kav tswj rau hauv lub nroog no lawm ntag. Lub nroog no yog ib lub nroog uas loj kawg nkaus li ntawd. Lub nroog no muaj lub npe tias nroog Dej Ntshiab. Nyob rau hauv lub nroog Dej Ntshiab no nws kuj yog ib lub nroog uas loj kawg nkaus thiab muaj niam dej tsawg tsawg siab kawg nkaus ntshiab si xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li muab lub npe nroog no hu lub nroog lub npe tias nroog Dej Ntshiab no. Nyob rau hauv lub nroog Dej Ntshiab no thaum ub ntawd kuj yog lub nroog loj kawg nkaus thiab muaj qas mab qas suav, qas moob pub yib tej puav leej nyob txhij txhua nyob rau hauv no. Tiam sis thaum kawg tom qab no tsuas tshuav cov Hmoob uas thiaj li nyob tau kav tswj nyob rau hauv lub nroog no lawm xwb. Thaum ub ntawd lub nroog no, los tias lub nroog Dej Ntshiab no nws kuj tsis yog lub npe tias nroog Dej Ntshiab no. Lub nroog Dej Ntshiab no thaum ub lub npe nws kuj hu tias nroog Hav Tauj no, vim tias thaum ub ntawd nws kuj tau muaj tus dej ntshiab no lawm thiab, tab sis nws tus dej ntshiab no kuj yog ib tug dej uas me kawg nkaus li xwb. Thiab tsis tas li ntawd, thaum ub ntawd lub nroog no yog lub nroog fab fab kawg nkaus li ntawd, nyob rau toj roob hauv pes ces yeej fab fab kawg nkaus, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem pub yib tej ntawd ces nyob tsis tau, thiab laj laj nrog cov Hmoob no nyob, ces cov niam txiv laj mej pej xeem no lawv thiaj li tau khiav tag nrho mus lawm, tsuas seem kiag tib cov Hmoob nyob lawm xwb. Thaum no cov Hmoob no thiaj li tau los tu lub nroog no luaj teb ntov ntoo puv roob puv hav lauj. Thaum kawg no lawv thiaj li tau ua lub nroog no loj kawg nkaus li. Tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog no muaj lub npe hais tias Nkaj Pov. Thaum no txiv huab tais Nkaj Pov thiaj li tau txib tag nrho cov tub rog mus tiv thaiv lub nroog no thiab mus txhawm rau qhov lub nroog no thiaj li muab lub nroog no daws lub npe tshiab tias nroog Dej Ntshiab no. Thaum no Cim Xeeb lawv tuaj txog nyob rau hauv no, tsuas tshuav li ib lub nroog lawm xwb ntag, twb mus txog rau lub nroog Dej Ntshiab lawm. Ho nyob li ntawd Lauj Ncuab Pov los tsuas tshuav li ob lub nroog lawm thiab xwb ntag, twb tuaj mus txog rau lub nroog Dej Ntshiab lawm thiab ntag lauj. Ho nyob li ntawd ob tug tus thawj tub rog uas coj ob phom tub rog ntawd uas yog mus rau sab hnub tuaj thiab sab hnub poob ntawd los nkawd kuj tua tuaj yam tsis so kawg nkaus li thiab ntag. Nyob rau npuav rog zaum no lawv kuj yog muaj yeej kawg nkaus zoo kawg nkaus li ntawd thiab ntag. Ob tug tub rog no nkawd kuj tu yam tuaj tsis so kiag thiab ntag. Lawv kuj tu yam tuaj uas tshuav kiag li ob lub nroog ces twb tuaj txog kiag rau lub nroog Dej Ntshiab lawm thiab ntag. Lub sij hawm no lawv cov me tub rog Hmoob no kuj yam rau siab kawg nkaus li ntawd thiab ntag. Txhawm rau qhov lub teb lub chaw, cov tub rog Hmoob no thiaj li rau siab nrov leg lub luag hauj lwm no yam uas zoo kawg nkaus li ntawd. Leg lub luag hauj lwm zaum no lawv kuj yam uas tau zoo kawg nkaus li. Lawv kuj tsis muaj tus ploj tus tuag, tus raug mob me ntsis ces kuj muaj thiab, tiam sis qhov tias ploj tuag ntawd ces yeej tsis muaj ib tug kiag li ntag. Lawv kuj yam uas muaj hmoo kawg nkaus thiab yam zoo nkaus li lub ntuj los kuj pab thiab ces lawv kuj tsis muaj tus ploj tus zoo li cas kiag li ntawd thiab ntag. Tus raug mob los nws tsuas raug mob nyob rau saum cev nqaij daim tawv sab nraum no xwb, ho nruab nrog ces yeej tsis muaj ib tug ua li cas kiag ntag lauj. Lub sij hawm no nyob rau hauv lub nroog Dej Ntshiab os, cov me tub rog Suav liab lawv tseem tab tom los sib sab laj hais tias yuav sib sab laj li cas thiaj li tiv thaiv tau lub nroog ntawm no. Tos nco xwb cov tub rog Suav liab uas mus laj cuj ntawd ib twb khiav vij vog twb khiav ntsug qees cuag li cas los mus cej luam lus xwb ntag lauj. Hais rau txiv huab tais thiab hais rau thawj txiv tsav xwm tias, txiv huab tais thiab thawj txiv tsav xwm lauj, tam sim no tsis tau lawm lauj, cov tub rog Hmoob tuaj txhij ua sab nraud lawm xwb, tam sim no peb yuav ua li cas? Thaum no cov tub rog Suav liab no uas yog thawj txiv tsav xwm thiab nrog tau txiv huab tais nkawd thiaj li tau hais tias, hais li cas no, nej hais tias tub rog Hmoob tuaj txog sab nraud lawm, yog cov tub rog Hmoob no tuaj tau li cas? Ob tug tub rog no mus taj laj cuj no los thiaj li tau hais tias, tam sim no cov tub rog Hmoob muab tag nrho lub nroog Dej Ntshiab no vij tag nrho lawm, kuj tsis paub tias sov, tam sim no peb yuav ua li cas lawm lauj? Thaum no txiv huab tais thiaj li tias, thawj txiv tsav xwm, yog li ntawd ne koj yuav xav li cas? Tam sim no cov tub rog Hmoob twb muab lub nroog no puam tag nrho lawm, tsuas tshuav peb nyob rau hauv rub nrab no lawm xwb, tam sim no peb yuav ua li cas? Thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj tias, txiv huab tais, zoo tsis zoo los twb zoo li no lawm ces nyob rau hauv lub tuam tsev loj loj hauv, muaj ib txoj kev uas yog mus rau hauv qab av mus. Kuv kom cov tub rog tau khawb mus tshwm rau pem lub nroog Suav Liab uas nyob rau peb sab teb chaws na. Koj kav tsij mus nyob rau hauv no, kuv twb nrhiav tau tsheb nees thiab nrog rau ib pab tub rog nyob rau sab nraud tos koj lawm. Koj kav tsij chaws lub qhov no mus, ces peb mam li saib xyuas cov ntsej muag muaj quav taw no thiab peb mam li tiv thaiv txhawm rau txoj kev nyob xeeb rau koj. Thaum no txiv huab tais kuj txawm hais tias, Ua li ko tsis tau, kuv twb yog ib tug txiv huab tais ntag. Yog tias mus ces peb sawv daws mus, ciaj ces yog nyob ces peb sawv daws nyob. Thaum no txiv huab tais los kuj tsis kam mus thiab. Yog li ntawd lawv kuj txawm sib tau sib tawm tsam. Cim Xeeb los pab me tub rog ces txawm yuav pab uas tuaj txog ntej ntag. Cim Xeeb lawv nyuam qhuav sib tawm tsam ib nyuag pliag zoj xwb ntag os, rov qab tuaj ib pab tub rog tuaj sab qab teb tuaj thiab ntag lauj, tuaj vij vog lub nroog no thiab ntag. Thaum no cov tub rog Suav Liab saib zoj tsis tau, ua li cas tam sim no rov qab tib phom tub rog Hmoob tuaj lawm thiab lauj, tsis tau lawm lauj. Lawv kuj txawm hais rau txiv huab tais thiab nrog rau thaj xwm hais tias kom nkawd kav tsij li khiav tawm thaj chaw phom sij ntawd no mus, ces cov tub rog lawv mam saib xyuas xwb no ntag, thiab lawv mam li tiv thaiv txhawm rau txoj kev nyob xeeb rau txiv huab tais thiab thawj txiv tsav xwm ntawd no ntag. Thaum no ua tsis tau tias li cas ces thawj txiv tsav xwm thiab nrog rau txiv huab tais lawv kuj txawm tau khiav tawm hauv lub nroog Dej Ntshiab no los mus lawm. Lawv kuj txawm sib tawm tsam ib nyuag pliag zoj xwb os, ob tug tub rog uas coj ob pab tub rog nyob rau sab hnub tuaj thiab sab hnub poob ntawd kuj txawm tuaj txog ntua thiab ntag. Lub sij hawm no nyob rau hauv lub nroog Dej Ntshiab no ces pa taws ncho aus nyob nto ntuj plaws xwb ntag lauj. Lub sij hawm no thaum no lawv cov tub rog Hmoob plaub tug tus thawj tub rog Hmoob kuj yuav tuaj yam uas txhij vog nyob rau hauv no. Cov tub rog Hmoob ces lawv kuj tseem txhab zog, muaj tag nrho yog 15 txhiab tus tub rog lawm ntag. Thaum no lawv cov tub rog yam uas coob kawg nkaus li ntawd thiab ntag. Thaum no lawv thiaj li tau tuaj kav tswj tag nrho lub nroog hauv no, lawv thiaj li muaj yeej ces lawv thiaj li tau tuaj kav tswj tag nrho lub nroog hauv no rov qab los yog nrog Hmoob tag nrho lawm thiab ntag. Lawv thiaj li tau tuaj teb tub rog rau hauv lub nroog no thiab ntag lauj. Lawv mam li los sib sab laj hais tias tam sim no yuav ua li cas. Ces Laj Ntsuj Pov thiaj li hais rau Cim Xeeb tias, tus thawj tub rog Cim Xeeb, yog li ntawd koj xav ne yuav ua li cas? Thiab nrog rau ib tug thawj txiv tsav xwm me uas kuj qis zog ntawm thawj txiv tsav xwm ze rau ntawm huab tais, txiv huab tais xub ntiag ntawd los kuj nrog lawv tuaj thiab. Kuj tuaj tag nrho yog plaub tus tus thawj tub rog thiab plaub tus tus thawj txiv tsav xwm tuaj thiab ntag. Ua yog ib leeg no ces kuj txawm nrog ib tug tub rog, ib leeg no ces nrog ib tug tub rog tuaj thiab ntag. Lawv kuj txawm tau tuaj los zaum sib sab laj hais tias tam sim no yuav ua li cas, tam sim no twb txeeb tau lub nroog no los mus lawm, thiab cov tub rog uas peb coj tuaj zaum no ces ntshe yuav tsum tau muab faib ib txhia coj mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau txhua lub nroog uas peb twb tau tu yeej los mus ntawd lawm, txhawm rau qhov txoj kev nyob xeeb es kav tsij cia tub rog mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem no thiab. Tshua li cas ces peb lam yuav li ntawd. Thaum no cov thawj tub rog lawv thiaj li tau muab tag nrho yog 2000 tus tub rog no faib mus rau txhua txhua lub nroog uas lawv tau tuaj muab yeej nyob rau zaum tag los ntawd mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem hauv no. Ho nyob li ntawm Cim Xeeb lawv ces lawv thiaj li txawm tau rov qab los mus nyob rau hauv lub nroog Dej Ntshiab no, txhawm rau qhov txoj kev nyob xeeb thiab lawv txawm tau los sib sab laj hais tias yuav tawm tswv yim li cas thiaj li mus txeeb tau lub nroog, los tias tua tau tus txiv huab tais Vaj Suav Liab no tuag no ntag lauj. Lub sij hawm no es noj qab nyob zoo no yom, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus uas nej caum caum kuv thaum lub sij hawm pib los txog rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom me phooj ywg. Nyob li Cim Xeeb ntu me ntawm no ces kuv tsuas muab tham coj los xaus rau tseg txij li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas. Es ua tsaug ntau, mam li nyob zoo nej sawv daws, ua tsaug.